Yanih kinnan kacisah tasseli lecehtan tu koy nagasseni barti daagu larcibay daagi mascassa. Aga talli gabak duye bicisah yan marayi han yeriyeninin ayruh Cafayda Asaakun Arsi malaakan Cabdulqaadir Kaamil miraacisey ummatta Cadil tekke. Turkiyah rasul Istanbul lo tekkeh tan ganuh daneemanah yanin maraka 21 madxi yakkeh yan mara kinni yibireni casbisenim daga diffukotu. Aga talli gabak duye ginah yan marah yerigenih yanin ayruh Cafayda Asaak ummatta Cadil tekke. Tam ayruh Cafayda miraacisemnah Arsi malaakah yan Cabdulqaadir Kaamil Maxammaday edde tengelem cellemo malaakay cukuumata doytitike maggo mara. Maggo ganuh tan duye adxih gaadhu abah yan mara takkayay taswiir gabak bicisah yan mara takkay inkih arcal kinni sugenim. Tah fareh hayto hadda kinni ni rasullu ta ayruh kassitaanamay taama kakisokotenih yanin mara haato kelelle galto kinni yerigenim. Toh elle tekkeh tan arcal dokon keedicil inkih arcal kinni sugenimiye. Dibuku gabak ginaanah yanin duye adxihi bilcad duye takkay fere waadol takkaya, sinnih keenit ellecil tanna laamice duye hayehenihiyye sugetuh ni sugeetih duye kinni tokkelle oyibulleenimiye to abaanah yan taama kaadu foyah keenik moorubtay tirfi waadol kadda fodo kinni edde tanimiye naagatih mari kaadu nabam yassokotehe daamitaanah yanin duye dibuk agat mare hinnay afak yimaateh yan mari nabam sokootak yimaatenih yanin duye kinni tamahaye tama gabak bicisah yan mari tuhiddi galoonuh loonumut kaadu sinam fanna beyoonuh kadda fodot kinni yaninimiye tokkel Asaaku addarra kaakaytehe mara kinni ideflih galto kah yaceenih yesse keddeenime. Ni baadhu habbayi micin ferit, dumaak micin ferit luk sugeyeni, maggom kullu yucdina axwa. Tu macaani abih yan maraha axwa axwak suge. Tu axwa Asaakuna kadda naha kulli distrikil yaceenihi, kulli distrikil obtehi, tohimi barri kaddaka nee bahti. Tohu anu barril sugehi barri distrik marineh rubeh yan farmotu, emeetehi edde cudureh. Cadli leh yan abbah galto, inkih taarigeni yok edde taysenihi, baadhu habba cadli yeelle ka tekkeki kay galto yalli yace. Tokkeli cellemo malaaka tokkel abih yaabatu gaxatiki sinne gabak tu bicisah yan marihi abaananin taama yassokotehe yasseh yan daagu kinni Gumcat Yusuf kinni kak abbeno. De vous remercier de votre présence aujourd'hui. Cayruku aga tala gabak bicisan duyeh yerigen ayruh Cafaydah ayyaama gerisak sugenih lecbu Cafayda takkeli nelih geetima marak inkih adxib adce nabam ruffiyo hayta sinatat geetimam. Ta sanata ta ayruh gabak bicisan duye kee rakaakayal muggaacisenima warse. Ta Saaku kudrilaha tama ayruh baadhu habba taama kakeessokote marah galtu edde yaadgin ayruh yo taamah edde yan marake abam fara marih fanala fantaadhaw heelim caddoyse. Tama taama abah yan mari rasul geetimta taama sinnal saduh aban giclotu edde looyimtamma caddoyse. Manggu sanutah baadhu habba reedeemihi sanat 2014 Arsi daffeena kah tekkeh liggidi 2000 taban yoofe wacdina rasul dadlisaanah aysuk yaysiiseenimit ukteenih caadah taniimih baye kalaanan gidaah. Tohuku ta sanata cukuumatay kinni waya taama sinnah aban gicluh edde tan abtu faddimtam arcal kahaanah edde yan marah kaddacato yeedhgin. Aqtiizaanah gabak bicisan duye abukuracti eddeyani yabniki wacaysiriye edde loowimah tootiyah hawweene kala rasulu wacaysir dadal aqtiizaanalih geetimtam aadhaguku manggom arcal hayteye ni wazaaratta. Rakkaakka yalla sanat 2015 Desembaral 19 ila 24 kulli keli gabak bixsan duyyeh wagittohu elle tan suqulti keeni wazaarat takka gedde tan suqulti Rakkaakka suqulti prefektir suqulti sittalli kataateeni taama nagaytekkeye. Toh baaru habba Ismail Cumar Gelle Rakkaakka dadlaha Rakkaakka dintoh malaakal tabsi mas'uuliyatay micekkel yabbidem tambulleye. Elle caboh adxeemihi gabak taamah abtah tan sayyoke labahka aban taamah rasi dadala yabbisoh madxoke mandur dadal edde geetimah nabam ken faatita aban namala bisoh iyyaanam caagitnaye. Giltemi xukuumatak naharsi malaaka inu ya Abdulqadir Kamil Muhammad kini kaarxe. Giltemi us kabehan yaba Gumcati Yusuf kini kadu kakaben. La cérémonie de clôture de la semaine de l'artisanat. Rasul ayyaamah gabak bixsan duyyeh ayruh cafayda gedisak sugeeni elle caboh ayruh sinilih geetimah muruffiyoh haytaye. Toh xukuumat abba Ismail Cumar Gelle rasi bisoh madxu edde tanittoh mabulyelle artisaana dadrisaana yassa kaddeenim edde tan abtu adax daktim caddoyse. Tannah tana kadda ayruh gabak bixseenih cad am cinnaanih duyyeh elle dayyosen ayruh taama assakat kakali marah galtu yaxeenima kahmisoseenima. Taama mango caynu taktani mangonnal abaanah massosaanah toh inkih abaluku asnaama ya'bu kuracti edde geetimaye. Malaakka hiyyennah gabak bixsan duyyeh taamah rasul mango furoto ogaxtah toh taama sinnak kuusitke mandur dadal amo gedaak ractat yakinim kassiise. Taamay gabak abaanah bisoh ittoh mangom kak faddimta massosaanah araxal yalleenim faddimta. Kibu takke toh arax daktikki ractim ay sukkotayseye. Ta sanat galto dibuk Rakkaakka yalla gabak bixsen duyyeh taama abah yammara needige micinnal tekkeye. Taamat ingeleh yammaraya sinnih yaadigenim cad macuk dayyose ken waklise marak inkih abeenimili nabam ken faatita iyye elle caboh abeh yayyabal. Cisho salaatih agana sinnih tatrusennu da kuracte tan dalan dabbu kuracen. Matta carili duyye gabak gidah yammarah yeedigenih yenin ayruh cafaydak elle cabot makteeni gamadala xukuumata doytiti taama kake sukoteenih yenin marah galto kinni yeedigenima. Asanatah tugaxtek addabbododih mara kinni naharsi fodoto temeteme tonnala naharsi fodot temeteh yammaraha 150,000 elle yenih yan sheekkinni keenil tabseenime toh gabak duyye ginni hah yan maraya koona Rakkaakka yalla yaniye taama kake sukoteenihi gedaak kinni adhay osaaku galto keenih yeedigenime naharsi malaaka Abdulqadir Kamil Muhammad miraaxiseh yan cafayday xukuumat inkih kinni edde sugeenim asaaku tekke tana cafaydat. Holholul tonnaha cusbat ereenih geeti madabihi disniki gabak kaleeni toodagu tonnaha Ali Ahmed kini kakatatennu. Cusbat ereenih mafdagay holholulu heeni 2001 mara tabbadu duddaaha bicdile tayyaara boodhaka safara mari elle oobeli. Tamaha nammay hayto mafdaga kinni caliise bixille geytimtah tana mafdagittikiye. Tama mafdagah tugaxtik 419 malxina metrikaare takki garbaha. Caalam welulu disenne tama mafdagay tokkelle bicdile tayyaara boodhak safarwah yan mara kinni elle oobelimiy adxihi toho Alxaaji Xasan Guleed gannagyul muggaaciseenih yenine tayyaara boodha kinni disnik elle cabot kak maktoon waanah in wacdina tokkekke safarwah yan mara kinni tama mafdagal oobelim. Tama mafdagah tugaxtek 2001 mari elle oobu dudaaha tama mafdagah tugaxtek mangom leeh toh adxih say marih masgiidiy, lam marih masgiidiy, tonnah kaadoona daaxu haruuxakka, lam marih haruuxake say marih haruuxa inkih elle geytimtah toh kalah kaadoona rikeek irkilla leh yan marah abeenih yenin haruuxa kinni elle geytimtamay kalaha. Safrah yan mari waraakit kaka elle yargicih yan biiroora kinni elle heenim. Toh kalaha bosti bolis kinni kalaha elle tanimiy dukaak kinki makaahi haytu kak dhaamitoonu dudaanah iyya kinni elle geytimtam. Tonnah kaadoona kafayatah tanna mas'uulin elle daffeytah uf elle rubtah tan haruuxa kinni elle heenim. Tonnah kaadu safrah yan mari tereen elle cammalah yan haruuxa kinni elle geytimtama tama mafdagalaya. Tama mafdagah tama tiriinih toway cusbu karacat hayyihin tiriinih tugaxtiki Jibutiki Itiyobbiya fanna kinni asgallilimiye holholayyuntak manubbagih dintu kul sabah siisili tama mafdagaya. Dumi mafdaga dumi tiriinih gitah tugaxtiki holholukku tunnah kaadu adda kinni gacak sugimiye. Towayah tugax tamakkelle daagusunnimme holholayyuntak tiyaktiinah tansaynum kinni daagusunimi isabtih tay yaaballa. Dumi tiriinih tugaxtiki tunnah kaadu adda kinni gacak sugih mango gabaddabxa iddiluk sugiinim caddusih toh noolisininum bilaa noolih biyak sugiinim warisih tawayi tiriinik toh cambaalanamih tiya kinni iddi yabtimiye. Baaco habbayit cusba tiriin aracat hayyihiyyah kul salik adda kinni gacisi. Teetil xiggilteme tunnah kaadu na callis toh holholnum kinni usuk abih yanna yaaballa. Tama tiriin dagum keenik diirim warse 3 kilometrit raacam warse holholukku tit giti dumi tiriinih giti adda keenik gacak sugim warse. Tawayya tunnah kaaduna tama tiriinik mangum cambaalanam warse cundaaniti taamaddegyam cambaalanam kinni caagitam kinni caddoysime. Sidoxak yaabeh yannum kaaduwunah tama tiriiniki cundaaneytak manubbagih dintu kulsa iddi bahtam caagitaanamatta yaabe. Tamakkel yabba iyyeh yammari inki tama tiriinik mangum cambaalanamatta yaabeeni toh maddur waaduki taama gabarru waadul inki toddi caagitaanama caddoysin. Tama tiriinih tugaxtiki Jibutiki Addis Ababa asgallilih tamah nabbam sissikih tanna tiriin kinnih tamakkel hiinih yanin mafdagalla mangum kullime geytimtah faddimitam inkih kinni elle geytimtamay tama mafdagah tugaxtik tunnah kaadu cadmici gullu diseenih caalamal tolli taninnak gidaak kinni diseenime. Amu beyah yan xuucukku tiyaktiinah tan xadaayi kokayin Faransawi haqatkak iyyaanaka 100 kilogram kimal nahar saddaha Jibutiki cashuri mari yibbicin. To daagute belelcin procureur de la République yan Makki Cumar Abubakar kinni. Tama kokayinih tugaxtik Brazil rasukku addak bahak sugeni yanin sukkarih adda kinni edde yemetem caddoysemiye to sukkar kontenerik addat kinni heeni sugeni. Toh 100 kilogramay Erobbah laqcukku 10 fik amu takkeh tan laqcu kinnika kah damanam kah yemaateme. To sukkar eddeeni yan kontener Brazil baacukku yemete Yaman rasuk, cafa bay Espan rasu gaxa iyyeh kinnika baaheeni sugenim. Kokayin kinni xada kinni tokkel addat kak he sugtemiye toh dareemeni yammaraka sidox yibbiceeni xasbiseeni cadli marih gabateninim kinni caddoysem procureur de la République tokkel abeh yanna yaabalaye to taamaha abtemi adixi sidox yakkeh yanna maray kontener kaadu elle baahana gamadala marsol Jibuti marsolo beseeni gamadala elle haystaanah yanin boora edde kinni bixciteeni sugeeni iyyemiye bixat kas sugeeni tama kaadu xada adixihi amu beytah tan xada keeni hama 10 waytam aadiga kinni sugeenimiye tohu abeenimih keenik dareenne gamadala kenni bicehiye taway kaadu tokkel gadda kah gaxsahiyemi tama taamaninnaha naga gersehiyana maraye agatakka daxsay daxayrihi candeye agatak kaadu cashuri taama leh tan eddaye tama xaagidi fokkaacu abbahaytey tohulken xattaate tan poolisihi kulsiri gadda kinni elle gaxsahayeme. Yamanak administration taamaha malaakah yan Cabdulraqib Sayf Fattaax xayyuk markazi madaba gufe. Tama markazi madabala Yamanak ceebe kude Jibuti eleeliteh yamara madabah kinni elle yaniinimiye. Yaman malaaka tama gufune tokke fanah geceh yan wacdinaka elle waklisem Jibuti hawlaytuh Yamanal yan Maxamed Cali Ciisa ke Yaman hawlaytuh Jibutil yan Cabdullah bin Musallim Al Suqdaari iye tohukal keeni lugsugtemi waami caaciseenah adraafel yanih yan Meesara Maxamed Sayf ke Onarsii dhisugtodda taade makaabe yan Xuseen Xasan Daraalay elle meeten arxal keenih garaytem xayyuk préfet yan Xasan Daabal Axmed ke xayyuk rakaakay miglisih mas'uuliin. Irge yemeete wacdiina Yamanak ceebe bikkudah yanah maraay tamam dabal yani kah yaninih yanin ummanu tokkil keenih garayatehnan tanah mas'uulen keenih baddecisenih tohu gamadala fanka garenih yanin maraha ma cidda kinni mikleenim. Ma gogoluh tan duye kaadu keenih mikleenih leekak yaacibenih yanin gareseeli soorak farey kinni edde keenih yaxeenim too xato abtim waa middiso too duyeh laqco 50,000 dollar kinni takkem. Yamanak administration taamah malak yan Cabdurraqiib Seef Fattaah kinni tokkil yabtim us kabeh yabatu gahteki gabuti xukumata gaddi gaxsa kinni keenih abem yamanaka dabboh gareh marah abaanah xato gara kinni galusali gadda kinni keenih gaxsah yemi. Tohunam masnata yamanal yakkeh ciibiki gabuti xukumatki shacbinkih Yaman ayuntih dogal kinni yaninim kinni inti yabemi caksih tonna kaadu yemi tama gufneh Yaman dowlata gabuti leyah maraha abaanah xatok lawitah tan abto kinni mit caddosehi. Kasiisak tonna kaadu nama baaruh arxi Yamanki gabuti funata yan sittaluk abitki calla kinni elle xaboh tonna kaadu u faydiseh yamanak administration malaka tokkil abeh yaabala. Lam xaagidah barsahtan institut matargamat elle abaanani haydaka kanay edde sugenik elle xabot maktinna. Malik Cabdallah Institut amasose iddigaciku yo matargamat elle abaananna kul sabah siisana toh kah abaanama gaamicata faktimetehtan awlaya cadaalat wazaarata tenih ya maraytu barito wazaarata ka Institut Islamiki barsahtan macallimata edde tengelima Institut Islamiki madabih directeur yan Sheekh Caarif Al Amari Malik Cabdallah Institut matargamat taamaha saclah yanih yan Doktor Axmed Al Bunayni eke kaal xigilah saclah yan Doktor Ibrahim Abu Xaamid edde kinni sugtemi ciku sinamat abaqko sugtemi Malik Cabdallah Institut matargamat taamali Doktor Sami Al Fahmi tokkel kaadu usu kabeh yan yaabala afti kursa abaanama akademi barito kadda fodot gaxtaye tanah tana yan kobuluna harsaddah yakke kulli madabitte taamit yah ya marihi fanal yakke mice taama kinni iye gabutike Sacuudiyah dowlati fanat yan mice fantaadhawaatu barito aysiisaka geraka arax dhagalem kinni macaddoyse. Tata min xaagida gabat lehtan muru dikir mandarala nokoni gamadala Prefe Maxamed Sheeko Xasan abdhogo kinni keenih masusih iya kinni keen deectem. Tamahaf doko tonna yangileh maratu gaxatiki rakaka imigilisi abbah yan Cabduraxmaan Yunis Carey rakaka sacuutinkih kinni edde tengelimi tonna espor xaagida gabat lehtan muru kufaytahtan masuulen kinni edde tengelimi. Tama espor xaagida lehtan maru hadafah lentu gaxatiki rakakal espor xaagida akulus abbaasisanamke gablusanam kinni aki carak tonnaha rakaka sacuuti tonna fadimtan kinni keen cokoluh gulguluh yanim kinni caddose. Tokkil digil prefe yan Maxamed Sheeko Xasan kinni yabtim us kameh yaabaltu gaxatiki tama komisyon unkac kinni keenih karxeh kinni iyemi tonna kaadu keen cambaltahtan taamala keen cokoluh gulguluh nannom kinni iyemi sillel carak prefe tokkil abeh yaabal. Elle xabot ini rabi maysadhagay rabinki yallay rabbasine tonna Amina Adan kinni rabbasintemi ganna geeto tonna kartiyanke karti del tonna naharsi saclah kinni annexe RBB kinni kah geeti dumah yan saaku kinni kah sugtemiya. Barak tonnaha kah toobuken sugtemi 1930 addunya tonnah nammadaylu kinni teetik ractemiye. Teetik rabeh yalli addunakta isi akhira yaxay teetik racey hambura marah imaanke sabri yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasi dhaaguk caalan dhaagullo tabnene tekkeki dhaak masxasal sinikka hadho xoqsugnennaha Turkiya harasullo tekkehtan ganuh dareemaanah yanina maraka 21 malxiyakkeh yamara yibrenim kinni caddoysenimi Istanbul magaalalayt madhagah dafakut Cali Axmed nahabene. Turkiyal sidii xayru kaknan saaku tekke ganut feeralem kak yakkalin maraka 21 malxiin yibreeni tama marakkunoyyo Daacishiti sugemiti yaaban. Tonnah kaadu 30 saaku 16 yakki marakkinni ta Maganuh dariiman marakka yibbicenih yineenimi tawayya ta Maganu abeh yannumuk gurantut kinni yineenimi agattiinak aggeenimit yaabaanah suggudeh Aaziyah yaabukih barak 20-ki baxaaratta yanim ekinni warseenimi mayya ucih kaama ginnunuy gurantut okinni kaaka geytimanam. Kasiisa 13-knan saaku Turkiyal rusaasatta gabatta giraleh yanna furrayni 39 yakki mara cideh malxina 10 kabbaha marakkinni mudeh yinimi. Amerikak New York magaalatayen cawlalakkinni takkimi bultayakih marakkinni iddi biyakitih eractimi tama cawlalatay esihan dawtuna Ali Axmed kinnikak abben. Amerikak New York leki malla teren gitak tewceeh bultayakki mari iddi rabih raaci. Tama teren kah kurti sababah ucih yaaxigeenim matanam mayya tama teren elle sultam facak sugteh tan araxalla pottot boddem kinni warseenimi tamahat yabtem terene sugeh yammaray uubam niyatak sugeh iyya akinni. Bultayakki maray biyaktih raacih yakka cawwalayla kadda cawwalayla iddi tikki mari aniwaamat yaabaanah 11 yakki marakkinni dubuk daktarra eleeliseenimi inkiway tama mari kadda biyakka aallewaamih itiya akinni iddi yaabaanamay dagal sitti haddattahnamay haytu haddakkinni New York le terenit cawwalayla takkimi Sebtombaral saha teren kaadu gitak tewceeh tineh tokkit inkinun rabbih mango marakkinni iddi biyakitih raactih tinimi. Nekkat toobukoyyo daakune tufesinih tatrusak sugna magidut niktadeh gaddagyanan kaxisenih taselelceenimi tohummaya kulli barkah tatkattattanannaha maybalal cagabaacu ittah tawwaanel katayimica kinni sinikinna baayine lekabuko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.